Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Meme Elektronik. Hari ini kita perbaikan apa ini, Mas? Kali ini kita perbaikan pressure box merek Midea bertepat di Sungai Andai. Bertepat di Sungai Andai. Ya, kerusakan terjadi pada mesinnya. Ganti mesin kita ya, teman-teman. Jangan lupa apa, Mas? Jangan lupa subscribe channel Meme Elektronik dan kasih komentar yang mantap. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.